dolo. Kechengsi, KTMC arai ahin pen labangso asai kepeng, labangso nonkan mane kangpu arpu nangkepi apot suri suri kurban kepeng. Pini pulong alhi nangchetong do. Hai Deputy Director ni, lapen Karbi Film Society Kongchun Bangkok Isangho, Pun Maiphu Terang Sangho, Rata Punu Adesar Bapak Neng Ahe Pinu, Barta KTMC arai along thanbang atum aphan, Barta nongnam kethe kelong apharko, Karbi Anglong pen Himalaya Anglong pirthe pen kangtuinai bapat abangphu, Barta Assam Gaurav Award kelong apharko, Marsing Terang, Rangkeng staff klemrat pen, pen pongsi hai, alangli kaprang neli, alangli alongsi charli atumlo. Si kadokave aphan kardom si neli labangso nonkan mane kangpu kongchun aphan neli kardom. Ahoklo, neli Ingleng sar pen kachelang long abangke neli workshop charlibom ahut, college bom ahut 2003-4 lapuson ahut pensi neli workshop charlilo. Hala aphrang ta neli kaprek kaprek along workshop ke charlidunpik, 96 pen sar along workshop kedun. Lasi la sar along workshop kedun pen neli ke nangketheng, thekthe pen nangkesap amo neli pen thenglo arja. Si sar aphan neli kurvangthu tu ajir nangkok. Pen kanangpongsi aphan pen choro nangji. Alanglitum along workshop kacharli nangjoine si neli pen thenglo pen arja. Lasi lapulo sar pen kachetong long ke neli nangthengpik. 96 pen neli workshop charlidunlo pen ke sar pen chetonglo. Seta workshop ahut chetong ta. Seta aphi neli ta jutang neli kehang, sar ta jutang neli kehang chot. Laso kachetong longver abangke Karbi Youth Festival ladak nangkepi 94 ke nangpilo. Lapen Silver Jubilee ke 1999. 1999 ahut abangke hadak Thong Longpi kekat, kadokave sar abangke halaso ke, Diphu Mandal along instructor na president meeting pen instructor lo. Halaso pen, leprak kelo. Kosonsi nangklem pon vangbomsi kedamtang 2010 aningkan America damji pura Karbi atum an chingrumsi chiklo jon sirkep charli. Halaso kacharli ahut ta Ingleng sar, neli, lapen inut banghini dolang atum cherapsi hala non YouTube along Chili alun pu theklongji, halahai alun ke sar atum si compose lo, pen dance amokha ke isi hini choreograph ke neli dolo pen sar dolo. Pen ako, Ingleng asopo, Kuno asopo Ingleng. Aphan si vangbomsi 29 November 2012 abangke labangso school KTMCRI Seng FP ama teacher atum aphan kepekji ahut interview kecheng. Ladak pen neli official ke kam keklem kecheng. Laso ahut interview nangpinpon dopik, ta Ingleng sar dolo, pen Bey sar dolo, pen principal aphan neli interview kecheng. Laso aphi 3rd December 2012 abangke Karbi Lunkan Jutang lapen Pintarlip Hemtun, okay, Karbi Traditional Music Culture and Research Institute abangke amahang ke. Halaso arni abangke officially sar pen neli abangke appointment deng apet lo. So, amahang sar ke so Art and Culture EM lo. Pen CM abangke Joyram Engleng. Laso aphi appointment longdet lo, Seta itum appointment longlo, interview ticket pen. 25 November, 25 November to 20 December 2012 abangke Asian India Car Rally do. Rally ahut ta, itum sar pen ke kangthum dunlo. La car rally atum aphan, Bokajan alongsi itum kangthum dun, adaksi ketang kedun kadokave kepaklang nangdunlo. Laso aphi, neli sar pen chetonglo ke dopik, kachethok-etlo. Dopik la. Memory abang orden along neli camera pensi, tuli amatsi camera pensi neli memory che-collect dunlo. 20 December 2012 ke labangso ahem along ma training cum workshop on Karbi folk dance and song along sitame sar ke instructor. Laso aphi 23rd January 2014 abangke itum sar pen chingvaisi, dak nangkacharli ahut si osomar atum an kimum thekthelang. Pusi, itum chingvai soi soi si, poisa ta nahok pen hanghe, council pen hanghe. Methang poisa isi si, itum an kimum training ta tiang. Dak ATMCRI along kacharli ahut si osomar atum aphan, hadak Longso Kangthu along an kimum training tiang. Ladak sar nanglo, itum bhai ke chini dai nangpo dak. Abhiram Dondi, e sar do laso ahut. Laso dolang, 4 to 6 October 2015, Eastern Zone Cultural Center, Ministry of Cultural Affairs, Government of India pen kipi pon amei, Dhubri alongsi do. Council pass thang, council itum hadak Dhubri along, adi mimba program itum Dhubri along paklang mimba pen. Kopi aning do thang thai pen. Lapen 19 and 20 December 2015, Rongpur Unnayan Utsav, Sibsagar alongsi labangso amei pado. Laso amei itum adi Deputy Director nangdun, pen hem asor nangdun. Laso ingleng sar pen itum program paklang pen. Lasonsi 13 to 18 February 2015, labangke kethemai arong ajelo National Tribal Festival, Government of India, Ministry of Tribal Affairs pensi labangso program kepado, lake Delhi arongsopi alongsi labangso program padolo, ingleng sar aphan tanglo, folk song kelun, neliphan nangtanglo, labangke exhibition, Karbi atum pindeng sumpot, kibu keleng kadokave aphuthak exhibition. Pen ako dolang inut Teron sangho, kopi koson amen aso asar ba Teron, dui di. Khorsing Teron. Khorsing Teron. Khorsing Teron aphan ponlo Kumleng Teron. Kumleng Teron, laphan hang ponlo, pen inut Ingti sangho dolang, kibu keleng si laphan exhibition hang ponlo. Itum dak pen damlo, a program ke Ministry of Tribal Affairs, sita kedam kevang thang avar sai, council aso nangcheraplo. Guwahati along kele kelak amat. Hemtun along ke kaki, train abang ke kapal. Itum Guwahati pen Delhi an kedam, train ticket avepin pensi itum labang pita Delhi arongsopi pali. Dolang, 10 October 2014, adi pimba program ila lata, Lakhimpur along. Itum ingleng sar pen halaksi itum program len bang pen. Aning dolang hai bang jak tum Kanpura tum aning dolang pon. Lapen Longbir aning dolang pon. Kadang aso long study bong dang Longbir ha. Lapen ingleng sar pen keklem ake dopik. Neli khei ketok et ita amat memory alongsi dia, camera memory. Labangso aphoto ta neli sik ne hor la, lake Guwahati program lo. Lapen men neli chisik chere, chisik koson neli slide show si paklang atum. Dak hala projector van pen slide show si paklang atum. Lasi neli men group along post lo. Lake Karbi Art and Culture Department along group atum an ke include theknon. Itum nangsi program klem dam. Delhi Lal Killa along ta itum mohor chene damlo, India Gate along ta damlo. And an kimung ke 2014, an kimung asi ke, ada Kangkura ta do, Samson ta do, lapen labang ke Delhi kedam ahut le pine ho, then arlo, lapen labang ke National Tribal Festival, pen labang ke Lakhimpur, labang ke Asian India Car Rally 2012, labang ke World Culture Festival. Delhi along suki alongsi do ta. Millions, lakh lakh armu alongsi ada itu program plan do. Ingleng sa pen, nang charli osomar atum pen. Lasi hadak kengkam isi nam lo ke, monit chelak thak. Ibo chok na. Athe, irthe kan 55 countries ni hadak chetong. Halaso countries amuluk si Delhi along suki alongsi program kepado. Chengpo chok na pusi lasi bangko, bangko le bangkep kan te inut group leader, bangkep kan te inut group leader. Laso si peng dulu. Kedam chot te monit chelak thak, dam chot te monit chelak thak. Amat itum kechepata pula, lake World Culture Festival kali. Human Counting Festival. Ingbo chok na pusi pulo. Athe damlote, aga hadak laso ahut ke non son ra, ikhong ji, an, phun an thap chok tangte, kadokave aphan ke le kam kali. Leji pu tangte bang along ta poisa do nangji, ili along poisa do. Kasik sakpi. Halason apor sa nelitum ingleng sa ke program klem rapet lo. Lasi keklem rapet ke topic halason kong ke. Mo pen, nangthan abang ke important events ke nangthan lo. Pen ingleng sar pen keklem pen 2012 appointed pen 13 along nelitum research dam nang pu council pen poisa hangsi nelitum klem lo. Cheng charli damlo, neli tangte, Kiling alongri acheng, thok, cheng, Kiling alongri acheng, Pangsip damlo, lapen lapu Chinthong damlo, lapen Amri damlo. Longri kethom acheng tu Pangsip damsi, lasi halaso si lang ahar alun longlo. Non osomar atum along lang ahar alun ta dolo. Halaso si lang ahar alun kelong dam. Besar do, besar do. Besar aning doji. Itum halahai along klem rapet. Lasi alangli ta langlilo alanglo, la majukan keklem aphan ke ai ke ta aning do. Lapen laso along itum kam keklem ke klem rap ni-o. Lasi neli arsi la principal abang ta matha kangkang abang ketong amatsi program langlo, ma hadak abang ke menmen ni kuson ni kaprek program langli si last cultural night abangsi neli mek chibida. Lasi neli mathalo, akarjong abang mathalo, neliphan cultural night nangpi pote neli ingsamji pu tahai lo ko. Amatsi neli English, amatsi matha si principal mathalo. Cultural night abang ke amen la neli pon. Ako ahok lo, alangli ta kacharli mate kacharli ke topic lo ke kaprek lo na klem ta lo. Seta alangli ta daksi full dedicated ponsi alangliphan nening charong lo. Nening ve kaprek kaprek asong atum ta isi ko tahai ne, non kevangji arni ke alangli men ta cultural night pi nangji. Sitame kopai kele KTMCRI alongsi alangli boreng keklem apotsi cultural night ta KTMCRI pensi kipi longcheng. Lasi lapulo, atumi ta lasi itum ta lama angkur ahut ta chengche aphrang, lama angkur aphrang ta itum ta mai asap tu chingvai la. Halaso ta neli feelings abang ke sar. Mane sangkep je entam elu ko feelings abang. Nonpu ta sar dolang pusi ne feelings along ke dolang. Lasi patumi itum neli nangli pen computer kam klem pon tame Engleng sar ke bang sonang. Lasi ne ajak aphan pulang. Ai kumari Engleng sar nonpu ta itum nong dolang. Oh. Lasi hala mai chengche aphrang lama angkur na hotel la. Excuse hotel ni je. Lasi alangli menmen itum along kedobom abirthi pen alangli ilumeng adim kam jui mangke. Itum aphan chot kali, Karbi akhei aphan kanahok thek. Athe alangli lun lang kabuche dopik, lapen nonpu ta itum alangli kethek ason itum osomar do-an tame itum dengdun longle lang. Lasi alangli along itum kacharli dun alun dopik. Laso angbong pen chirni abang neli ning tok thak do. Laso alun ke esa pachini kan do. Kum deng dong ke mati oke. Deng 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 dong, kum deng dong ari dak pong deng dong. Deng dong deng dong deng char chong deng dong. Arlong vang prong prong along kanam bong-e nangkanghong, ingki ok apor van chong. Chunu ong ka, tingdal kanam deng dong, deng dong. Deng dong, deng char dong, deng dong. Lapuson si alangli kepha. Lasi aku si thekpo, sitame nening arlo non kuda, nening arlo ko ber salun. Lasi alangli ketok alun lasi neli alangli. Pen Karbi akhei kacherap article along ta, la sar aphan arju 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 si hadak te otok. Athe Karbi atum Mirdong Krakso ke, Mirdong Krakso tin si te otok. Bisar dam, kum deng dong, kum deng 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 dong pulo. Kum li eng ta eng eng lu, eng eng lu do. Tete para ke dok kichoji te pan kiji. Hala kate otok ta isi lo. Pen ako hala, pila ko ho, Krongchui. Krongchui dati otok. Neli pai nangkethan, non ason mobile ason otrai ason si hak, la neli pai kama ove ke la Krongchui si otrai. Lasi ake ati otang ason lo. Ake otang ason lo, ason ni ho, tingtel lo. Lilo, lile, lilo, li. Sera lek maru ale, charde terang arbak se. Lasonsi kibut si, ati on pinchong. Lasonsi ati lun. Kata kola, UYU. Aja kami konom teke na UYU. UYU. Festival hoche pati lo. Amatsi la English pen anchor ke chikang atum ke UYU. UYU si pati lo. Tara UYU. Ake oto lo ta. Ong ong ahem chujun do nang okeng wa nang. Kosonsi kibut ati oto lo. Lasi asontin ati oto lo lake English si itu mana. Tapi isi lun neli alongso lun itum. Non laso lun neli. Laso lun. Halaso lun itum ke nimso rungdunpi kepot, nangpu ta si nimso rung pute, neli methang mata ekeng volunteer. Non nimso rung ke ekeng lapusi tong kakap ya. Amat kopi lapu hala jumur bangsa. Ingleng sa kethan teke ekeng ti longle pholongle. Laso longle ke pa popo ano ingleng sa ke nangkesap-sap. Lasi nangkesap ajok ke ne, nangpu ta ning oi. Ingleng sa nangkesap ajok ke si ne ta pini ke TCRO. Mate principal pini manong. Pen council mate central kami ni program long. Lasi osomar mana nangpu ta neli kuku. Netum nangkangchek ke nangtum ning oi nangne. Lapen netum nangtum nangthan parat ke netum ke ali ali nangtum si ali do. Bisar ma nangtum phek pilo. Nangtum ha photo nangtulipo. Katuli pen nangtum arje kangkle lang netum nangkethan arje si klang long. Sonte chepatum nangne. Ne sonsi pu. Athe netum nangthan parat sonsi. Nonta Gopi atum, Kangbura atum, instructor atum an atum nangkethan ke, mo pen nangtum karjap long ke, Gopi ke nangkarjap ni. Di, komat best team kelong, komatsi first kelong, halasi nangkarjap ni. Lapen arje ta, nedak non amohor lang la, Gopi arje. Rumit arje. Apa nangtum si nangkethan lo? Nanglo nangsi nangtum si patut ni. Ali ke nangtum si ali lo. Lasi isi lun neli lun itum. Non laso lun, lun ta avelo. Hala along ke, ne karjulong ver, chide lun ke, ma mobile along, YouTube along pun so mobile. Ai, alun ta. Laso lun si karjulong lo. La ingleng sar ke itum kan ver alun, labang ke, non karjulong ke, so long. Alun laso lo, ichok ke nai. Aphrang itum ne lun kan ke aphrang ke lapu ingkup rai si pen ni. Lapu ingkup rai si lapu si. A, E. Pirbi chukang duga koji jar ke thireng klengsa koji. abang alotun nang ho. Jini abang alotun nang ho, chuili rong theso kedo ha. E, musikan. Se, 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 se. Se, se, se. Musikan si. Non le koson athim ni athim ni non mang. Oh. Ni so kerup jili rangno jili kenang o so a korong ro kejui raping kecho. Rong ro kejui raping kecho, jui dam kesok tok mai ma ro pangrum kephuri ametso. Pusi dong lun jin ji, ini ngoi jin terang na, kam depik chonphong, laikeng sarpi dong de bolong de. Ingleng sar aphan. Pangrum kephuri ametso nangtum kenorne adu so norne kechorang kapharlo. Nongne kechorang kapharlo jirhu kebachar mana vodokha kethengdeng pen thengro. Lapuson ke. Dolang lason. Alo ingduk jin ya. Isi angdeng do, juge ho. Ni so kerup jili ma hing jili kelasa nangchingting chingting kemai maru abing. Chingting kemai maru abing jili kechiso vangphu ling jili pen lasa chingting ling. Akang tu dok na. Hai jili pen lasa chingting ling kenja kepateroi mo thing jili pen lasa chingpring. Jili pen lasa chingpring jili kelasa ri ading jengki kechoi anu techi. Hai jengki kechoi anu techi. Pusi lapu. Kan jadi non achi kelun ta kelun te ke. Laso kelun ke nelitum ke nahok program le dap ta. Labangso alun si itum lunpo. Lahelo Ingleng sar. Nangketok kelun lo. Monai kote WhatsApp number nangpi na. Lahelo. Lasi Ingleng sar pen neli keklem rap alam ke neli pachunji. Lasi itum ta kopai ke melo. Ini gue kadokave itum ta pati lo. Itum kepian serai talang alang keklem tekang. Chepadu kejok. Son long pi ati pe ini ante chepate lo. Lasi neli nangtum aphan chiningri kadokave ta. Kaiketa sar aphan itum class along sitame itum chematha nangji. Athe alangli keklem tekang, kelun tekang, kethik tekang, kadokave ansi itum pini chepate long. Kachepate long pen ajahak kelong ta dolo, kelongle ta dolo. Lasi English asar abang do, participation is the key of success. Ke success aphan ke aphrang ke participation. Lasi chinghon-e kelong atum ta do tahai, longle atum ta do tahai, longle atum ta ningvai nangne. Neli tumi nang ningje lo, nong-e kelong, kelong nangpo. Ta, ladak pen nong-e longchot amat, ladak avaikang pen kedam ateng ke, halai pen ke-loss nai ma. Lake ke-loss nangji neli, Karbi akhei si ke-loss. Nangtum nong-e longlo, longchot amse kurvangthu. Ako longle atum ta, la-ansi chiting non. Moning longpo, mo along kaprek longpo. Lasi neli apor enpik nang, seta ning dukpik. Pini sir atum pen kam kaprang abangke KTM serai le ke-loss kali. Kardom det aphan le ke-loss kali. Karbi akhei aphan le ke-loss. Alangli dobom lang kosonte alangli ke Padma Shri Award ta chances do. Sir kelong ason thaksi Assam Gaurav Award kelong ta chances do. Seta koson pen kukulone itum pen sir abang pachekak long, pachekak kaprang. Labang ning dukpiklo. Seta 35 tarik sir itum aphan kaiketa ning arlo ning nangpapari sena. Itum jubat keklem amo do-an ta nangpathan bom lonang. Itum aphan le comment pulo achithe nangpakilo nang. Komat ma konane amen kevang damji adim an tame amen padam lonang. Nelong tame amen pamang lonang. Ne alangphan tame amen kirji. Ahok lo. Lasi mane Ingti Ingleng along tame Samson along tame amen padam nang. Amen pachevang ko la-an sose, jutang jubat la-an sose nangpaklem tu nang. Habira ko tame padam nang. Lasi an sose jutang jubat ako itum puthot, ako lapen aso klem tu lapen lo. Lasi ning dukpiklo, 35 tarik itum Manalongso tipen ning keduk abang, ning chebersi, cultural night abang itum ning along tu nang. Lasi pining ke cultural night neli ingpulo. Lasi kadokave ta nong-e kelong, lapen kelongle atum aphan an seta neli kurvangthu pajirlo, nangtum kachepate atum ajok pensi. Neli kechokche atum lahai, itum asar batai diya na, lang ita, principal ke keklem cheng na. Apotsi moning moning kevang apor ahut itum la-an sose adir acham itum na. Baideo ta non ningkan isi kali unte council pen ke baideo abang ke extension ithuver tha. Angote, angote itum baideo aphi aphi itum klemdun longkong longkong. Lasi, ini me ning cheparong nang kadokave ta lun chesik lo ma. Chesik sita me neli supi chesik dik lo, nang nangtum me. Neli supi la neli ta, ala kaban baideo atum, pachu workshop ahut kacharlidun alun, chek solo la lun chini hang. Lasi neli, neli ahok lo, ingpulo, apotsi neli, neli ning cheparong nang. Kardom.